Кировы номыл ӕфсӕддон училищейы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ цы курсанттӕ ацыд, уыдоны номыл Дзӕуджыхъӕуы байгом кодтой мемориалон фӕйнӕг. Училищейы хъайтарты нӕмттӕ сӕнусон кӕныны уынаффӕ рахастой раджы. 2018 азы Весенняйы уынгӕй дарддӕр цы ӕнӕном уынг ис, уымӕн радтой училищейы рацӕуӕг курсантты ном. Ӕхсызгон цауы фӕдыл раарфӕ кодта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизмӕ чи бӕллыд, уыцы фӕсивӕдӕй Орджоникидзейы Кировы номыл уӕлдӕр ӕфсӕддон командон училищейы ацыд 5000 ӕрыгон лӕппуйы. Уӕды рӕстӕджы фыстой, зӕгъгӕ, курсанттӕ кӕддӕриддӕр кӕй уыдысты ӕхсарджын ӕмӕ ныфсхаст, иттӕг хорз зыдтой ӕфсӕддон куыст. Училищӕйы 1938 азӕй 2011 азмӕ бацӕттӕ кодтой 30 000 ӕфсӕддоны. Уыдонӕй бирӕтӕ систы инӕлары цины аккаг. Александр Порядин ахуыр кӕнынмӕ бацыд ӕвддӕсаздзыдӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын уӕдӕй нырмӕ Ирыстон сси уӕлдай адджын бынат. Являюсь выпускником данного учебного заведения в 1982 году. Проходил обучение 4 года и был распределен на территорию Прибалтики. Для меня это училище дорого, для меня дорого данная земля. Были времена, когда я здесь обучался, то в взводе специального назначения. Это был первый перспективный взвод сил специального назначения именно на базе нашего Владикавказского училища. В свое время входил в сборную Республики Северная Осетия по боксу. Ӕфсӕддон училищейы хъайтарты нӕмттӕ сӕнусон кӕныны уынаффӕ рахастой раджы. Суанг ма 2010 азы Весенняйы уынгӕй дарддӕр цы ӕнӕном уынг ис, уымӕн радтой училищейы рацӕуӕг курсантты ном. Ацы бынаты мемориалон фӕйнӕг дӕр кадджын уавӕры ӕрцыд гом. Ӕхсызгон цауы фӕдыл раарфӕ кодта республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Сегодня встаю, а я имею в виду, когда говорю встаю, я не говорю, что в запасе, в отставке. Действующие, я говорю, сегодня встаю, стоят выпускники нашего здешнего Орджоникидзевского училища имени Сергея Мироновича Кирова, которые за всю историю пронесли знамя этого училища, проявляя чудеса мужества, героизма, отваги. И не только в годы Великой Отечественной войны, но и после нее. Мадзалмӕ саккаг кодта Уӕрӕсейы националон гвардийы ӕфсӕдты сӕйраг командыгӕнӕг Виктор Стригунов. Это на долгие годы, это наша история. Прославленное училище и вы, выпускники, заслужили, чтобы помнили, знали и гордились. Мемориалон фӕйнӕг саразыныл бакуыста Цӕгат Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Ходы Никъала. Арӕзт ӕрцыд училищейы службӕ цӕуӕг ӕмӕ ӕфсӕддонты ӕхсӕнадон организаци «Кировцы»-йы хъӕппӕрисӕй. Калоты Дзерассӕ, Галина Григорян, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.